Hnub no kuv yuav coj nej nrog kuv peb sawv daws pais saib lawv qhov chaw uas lawv teev hawm Vajtswv nyob rau teb chaws Israel no. Lawv haiv neeg no nws yog ib haiv neeg uas lawv kuj ntseeg Vajtswv thiab. Ces kuv coj peb sawv daws mus saib seb nws zoo li cas, kuv los kuj tsis tau pom dua thiab. Ces nej soj qab nrog kuv peb mus saib seb nws zoo li cas. Tam sim no peb tseem tab tom caij tsheb na, ib pliag tshuav li ntawm 1 xuab moos tawm thiab no mas thiaj li yuav txog qhov chaw huv si. Tam sim no tuaj txog ntawm no pom qhov chaw no zoo nkauj yom, luam yaj los puag tim tej tid, pom lawv tej tsev txawb dawb pes vog puag tim tej roob tid na. Txog qhov no nws zoo nkauj ces peb thiaj li nres qhov no ua si no ib pliag peb mam li caij tsheb pais rau yav tom ntej. Lawv cov no yog haiv neeg Kenya na, lawv kuj tuaj mus ncig ua si yam peb thiab. Lawv haiv neeg no kuj dub dub tawv li qhov nej pom no. Cov no puav leej yog tej cov tub ntxhais hluas thiab xwb. Ua ntej tau kuv mam thaij ob tug neeg zoo nraug, nej tsis ntxov los lawm, kuv pom nej ob ntsej muag tseeb lauj. Tuaj txog kiag ntawm lub tsev uas lawv teev hawm Vajtswv na. Qhov no yog peb tseem tuaj nyob rau nraum zoov no tseem nkag rau hauv tsev. Yees ntsis sab nraum no rau peb tau saib hais tias lub tsev no nws ho zoo li cas. Nws loj dav npaum li qhov nej pom no na. Ib pliag me me kuv mam li nkag rau hauv lub tsev mam li yees rau peb tau saib me ntsis. Ntawm no yog lub qhov rooj uas peb tab tom yuav nkag pais rau hauv lub tsev lawv teev hawm Vajtswv ntawd na. Neeg txawv teb chaws coob npaum li qhov nej pom no, peb tab tom nkag kiag rau hauv neeg ces sib txim qev thiab xwb. Qhov chaw no mas raws li lawv hais mas nws yog qhov chaw uas thaum Vajtswv mob mob yom, lawv muab Vajtswv coj los pw rau ntawm daim phiaj zeb no. Ces zaum no tsuas tshuav daim phiaj zeb xwb yom, tab sis lawv haiv neeg lawv tseem tuaj teev hawm thiab coob kawg li qhov nej pom no. Muaj qee tus ces lawv yeej quaj na, quaj mus nkaus li peb Hmoob quaj thiab yom. Lawv yeej quaj plhws daim phiaj zeb no mas yeej quaj tau ntxim hlub kawg li thiab. Daim phiaj zeb daim no na, daim daj daj no na. Lawv tuaj txog ces puav leej hawm li no, tus twg los yeej plhws daim phiaj zeb no yeej quaj tas li. Zaum no ces peb tab tom yuav nce pais rau xab ob saud na. Xab ob saud yog qhov chaw uas lawv muab Vajtswv lub cev coj mus tso rau saud saud no yom, tab sis lawv kuj tsis pub peb thaij duab thiab lawv kuj tsis pub peb yees ua video no na. Ces kuv tsuas yees li no rau peb saib thiab xwb.